ni weddio. Diolch yn ti o Dduw am gyfle arall i ddod yma i di ac i ni yn gofyn am i ti tri garhau wrthym i dywallt ysbryd arno. Byddwn ni yn ymwybodol o'ch bresenoldeb yn ein cynhesu ni ac yn ein nerthu ni'n haddoliad. Tyrd felly yn plith i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac eiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Gywch ni ddechrau trwy ganu emyn rhif cant ag emyn rhif cant wele dyma'r ceidwad mawr a ddaeth i lawr o'r nef, iachub gweilaidd, lwch y llawr, gogoniant iddo ef. Emyn rhif cant gewn ni sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniau ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fydd ein cwrdd gweddi misol yn cael ei gynnal ar y drydedd nos Iau o'r mis sef Mai 19, Mai 18. Fydd y hoedfa nesaf prawn Sul am hanner awr wedi 3. Nawr wrth i'r casgliad gael ei gymryd, gwni ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 132, pechadur wyf, da gwyr fy niw llawn o archollion o bob rhyw. 132, gwni eistedd i ganu hon. Yeah.
Gyda wy'n darlleniad o Galarna Jeremia, felly ar ôl y salmau, byddwch chi o hyd i Isaiah a Jeremia, syth ar ôl Jeremia, y mae Galarnad Jeremia, y drydedd benod, ac yn dechrau'n adnod 55. Gelwais ar dy enw di o arglwydd o'r pwll isaf. Ti a glywais fy llef, na chydd dy glist rhag fy chenaid am gwaed. Ti a ddeithos dy nes y dydd y gelwais arnat, dywedais na gofna. Ti o arglwydd a ddadleais gyda'm henaid, gwaredais fy einioes. Ti o arglwydd a welais fy ngham, barn di fy marn i. Ti a welais ei holl ddial hwynt, a'i holl amcenion i'm herbyn i. Clywais ei gwaradwydd o arglwydd a'i holl fwriadau i'm herbyn. Gwefusau rhai agodant i'm herbyn, a'i myfyrdod i'm herbyn ar hyd y dydd. Edrych ar ei hysteddiad a'i cyfodiad, my fi yw ei can hwynt. Tal y pwyth iddynt o arglwydd yn ôl gweithred ei dwylo. Dod iddynt ofid calon, dy felltith iddynt. Erlyd hwynt a digofaint, a difetha hwy oddi tan nefoedd yr arglwydd. Byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd Dduw. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti unwaith eto Dduw am gyfle arall i ddod yma ger dy fron ac i ni yn diolch i ti am bob un cyfle i ni'n cael i ddod i'th di, i ganu dy glodydd, i ddarllen dy air, i alw ar dy enw, i wrando ar cyhoeddiad y ffordd i'ch awdwriaeth ac i ni yn gofyn o Dduw ar i ni fanteisio ar bob un cyfle i ni yn ei gael. O Dduw gad i ni feddwl am y posibilrwydd o fyw mewn gwlad lle na cheir darlleniad o'th air, lle nad yw hynny yn bosib. O Dduw gad i ni ystyried y posibilrwydd lle nad oes modd gwrando ar pregethu ffordd i'ch awdwriaeth. Ac o Dduw, wrth i ni feddwl am erchylltra y fath sefyllfa ac y mae llawer yn gwynebu sefyllfaoedd tebyg. Ond o Dduw, i ni yma yn cael yr hyddid hyd yn hyn i alw ar dy enw, i ganu dy glodydd, i wrando ar dy air. Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti'n helpu ni fanteisio ar bob cyfle, i fod yn ddiolchgar am bob un cyfle. O Dduw, na fyddwn ni'n esgeluso a pethau hyn, ond byddwn ni yn cymryd gafael ar yr holl freintiau yma ac yn ei mynwesu'n llwyr. Ond o Dduw, yn fwy na hynny, byddwn ni yn mynwesu ein gwaredwr ei hun. O Dduw, gad i ni bwyso'n llwyr ar yr arglwydd Iesu Grist. I ni yn gweddio Dduw ar i ni i gofio y rhyfeddodau, yr hyn y mae wedi wneud ar ein rhan, iddo ddod yn ifydd i'r byd yma, ac o Dduw iddo fyw bywyd perffaith yn ein lle, rhywbeth na allwn ni ei wneud. O Dduw iddo gymryd ein cosb ni arno ef ei hun, ac yna iddo atgyfodi o'r bedd yn fuddugoliaethus. Ac felly o Dduw, i ni yn diolch i ti nawr hefyd, ei fod yn eiriol trosom, ei fod yn pledio'n hachos nawr. Ac felly o Dduw, i ni yn gweddio, byddwn ni yn teimlo agosatrwydd ein gwaredwr, agosatrwydd ein tad nefol atom. Byddwn ni yn teimlo dy law ar waith yn ein cylonau ni, ond hefyd yn ein hardal ni yma, yn ein dinas ni, yn ein gwlad ni. O Dduw, gad i ni weld y modd yr wyt ti yn gweithio unwaith eto. I ni yn gwybod y fod yn Dduw sydd yn gweithio yn y dyddiau yma, mai ychydig yw'r bobl sydd yn troi atat, o Dduw, i ni yn gallu tystio ein bod wedi profi o'th waith yn ein bywydau ni ac y mywydau eraill hefyd. Ond o Dduw, i ni yn gofyn ar i ni cael gweld mwy o'th law ar waith. O Dduw, i ni yn gofyn i ti weithio'n rymus unwaith eto. Mae'r dyddiau yn ddyddiau blin a thywyll, ac yn gofyn o ti o Dduw i ddod i lawr i'n plith yn erth yr ysbryd glân, tywalltad ysbryd arnom. I ni'n gofyn y byd y ras di yn anorchfygol, na fydd yn eidiau yn gallu ymwrthod bellach. Efallai rhai wedi ymwrthod am fisoedd, blynyddoedd trwy gydol ei holl fywydau. Ond o Dduw, y bydd dy ras gymaint mor bwerus, mor nerthol. O Dduw, y bydd yn atynnu pobl at y ti dy hun. Felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti weithio yma yn ein plith diogelon amser yma. I ni'n gofyn i ti weithio yn ein gwlad, i ni'n cyflwyno dy blant ar hyd a lled ein gwlad. Ac o Dduw yn cyflwyno hefyd ymhellach ar draws y byd. O Dduw yn gofyn ble bynnag y mae dy bobl yn ymgynnull, ble mae yna 2 neu 3 wedi ymgynnull, i ni yn gofyn
y byd y bresenoldeb i'w deimlo yno yn ei plith. Tyd ar yw galondyd idd blant yn y dyddiau blin yma. Felly oedd yw paratoi nawr ar gyfer yr oedfa hon. I ni'n gofyn i ti paratoi ni ar gyfer yr holl saboth ac yna ar gyfer yr wythnos sydd o'n blaenau. Y byddwn ni yn byw i dy ogoneddu di ym mhob agwedd o'n bywydau. Ein prif nod fydd dy ogoneddu di ath fwynhau di. Felly oedd yw tyrd lawr ein plith. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni gan i emyn rhif 61. Mae Duw yn llond pob lle presennol ym mhob man, y nesaf yw e fe o bawb at enaid gwan. Wrth law o hyd i'w wrando cri, nesau at Dduw sydd dda i mi. 61 gewn ni sefyll i'w chanu. Yes.
Fydd am testyn o Galarna Jeremia, drydydd benod ac adnod 58. Ti o arglwydd a ddadleuaist gyda'm henaid gwaredaist fy einioes. Nawr oedd y proffwy Jeremia wedi profi sawl cyfnod o gyfyngder anhawsterau. Yr oedd yn gwybod beth ydoedd i fod wedi ei lorio. Yr oedd wedi ei osod yn y carchar yma, carchar tywyllt i ni'n canu'r geiriau yna yn aml. Adnod 58, gelwais ar dy enw di o arglwydd o'r pwll isaf. Ac yr oedd wedi ei adael yn y pwll isaf, wedi adael i farw yn ddidrigaredd, ond yn ôl yr hanes yma fe aeth Ebed Melech at y brenin Zedekia a phledio drosto. Ac rhoddwyd caniatad i Ebed Melech i fynd a thynnu Jeremia o'r pydew. Ond yr oedd yn ddiolchgar i Ebed Melech, fe roddodd Jeremia y clod i Dduw. Adnod 58, ti o arglwydd a ddadleuais gyda'm henaid, neu pledio drosto. Dyna beth y mae'n cydnabod. Ti yw'r un sydd wedi pledio drostaf. Gwaredaist fe enaid. Yr oedd wedi profi pan oeddem ni mewn carchar tywyll di. Gai ofyn cyn i ni mynd ymhellach, a ydych chi erioed wedi profi yr ymdeimlad honno o fod mewn carchar tywyll di? Nawr fe fydd pob Cristion yn gallu tystio hynny i bwynt. Fe fydd na ryw brofiad o fod yn y carchar tywyll di yma. Yn yr enaid, nid yn llythrenol felly fel fan hyn, ond yn yr ystyr lle ein bod yn teimlo fel petai ni mewn carchar tywyll di. Ein bod ni wedi dod at ddiwedd ein hunan fel petai, ein bod ni wedi teimlo yr iselder yma. Llawer wedi teimlo'n isel ei hysbryd ac efallai nid dyna'r hyn i ni'n sôn amdano dwi'n siŵr bod hwnna'n chwarae rhan yn y carchar arbennig yma, ond mwy nag iselder y mae pobl yn ei deimlo ac i ni'n byw mewn byd lle fe fydd iselder yn cynyddu, does dim amheuaeth, mae yn fyd creulon, mae yn fyd llawn pryderon, ac i ni yn gweld fod iselder cyffredin yn digwydd yn amlach ac siŵr o fod mae dyna math o fyd y byddwn ni yn ei weld. Mae hyn yn mynd i ddigwydd, mae bywyd yn anodd. Ond mae yna fwy na'r iselder corfforol, meddyliol, mae'r pwll yma sydd yn elfen ysbrydol hefyd, sydd yn mynd â ni i ddymderoedd, yr anobaith, yr ymdeimlad yna o anobaith. Fel petai chi mewn pwll, fel Jeremia, fel un y pwll isaf, dychmygwch yn yr hen ddyddiau y math o garcharau neu pyllau byddwch chi'n cael eich taflu lawr ac efallai'r bwriad oedd na fydde byth modd dod allan ohonynt. Bydde'r pwll mor ddwfn, mor fwdlyd ac yn lib, na fydde modd dringo allan ohonynt a dyna ble fyddwch chi tan i chi farw. Wel, efallai mae math yno bwll i ni'n sôn amdano'n ysbrydol i chi mewn pwll ac i chi meddwl does dim ateb. Mae'r ymenydd yn disgrifio pan oeddem ni mewn carchar tywyll di rhoist un o leini nefol. Halleluia. Amen. Wel, pob Cristion, dyma yw tystiolaeth pob Cristion. Petawn ni am ddisgrifio tystiolaeth chi sydd yn proffesi yma heddi, dyna'r ennill fydd yn disgrifio'r cyfan. Un o'r emynau fwyaf syml i'w chanu, pan oeddem ni mewn carchar tywyll di ac yna rhoist un o leini nefol. Ac yna, halleluia, amen. Dyna i chi tystiolaeth bob Cristion. Mi fyddech chi yn gallu, petai chi eisiau penawdau ar gyfer tystiolaeth, petai ni cael gwasanaeth yma nawr o oedfa mwy anffurfiol a petai pobl yn dod i'r blaen ac yn sefyll fyna o flaen y microffon fyna ac yn rhoi hanes sut eithon nhw'n Gristnogion. Allwn ni roed y penawdau i chi nawr. Penawd cyntaf fydde pan oeddem ni mewn carchar tywyll di. Dyna be fydd yr dechreuad, disgrifiad o'r profiadau cyntaf yna yn dod i weld eich pechod.
Ac yn yr ail benawd fydde'r rhoes di'n oleuni nefol pan nath yr ysbryd eich arwain chi. Agor eich llygaid i weld yr arglwydd Iesu Grist ac i weld ei ryfeddodau, i weld yr hyn am wnaeth ar y groes. Ac yna y benawd, y darn olaf, y drydydd y penawd fydde. Halleluia, amen. Mi fyddech chi'n dweud sut yr oedd y llawenydd wedi dod i'ch calon a'r diolchgarwch am iachawdwriaeth a'r rhyddhad. Dyna i chi dystiolaeth mewn emyn syml. Un o'r emynau fwyaf syml, ac eto i gyd y mae popeth yn ddi. Nawr o bale bynnag dath y cymorth. Yr hyn arweinia bob tro yw at iachawdwriaeth. Dyma beth y mae Jeremia ni weld o ble bynnag mae'r cymorth yn dod. Ebed Melech neu pwy bynnag. Ac mae e'n troi ei olygon at iachawdwriaeth ac at waredigeth llawnach. Ac yma rhoi clod i Dduw. Gael ofyn as na rai yma heddi sydd nawr efallai yn profi'r anobaith yma. O fod mewn carchar tywyll di. O fe allai'n fod yn amryw o brofiadau gwahanol. Fe allai dechrau gall yn sicr fod gyda giselder. Fe allai fod â phryderon bywyd. Fe allai bod yn lawer i beth gwahanol. Fe allai bod yn ymdeimlad o'r pwll isa posib ac nad oes na ffordd allan i bob ymddangosiad. Ond beth sydd yn hyfryd fan hyn i chi ystyried cyn i ni fynd ymhellach yr oedd gan Jeremia fan hyn un i ddadlau i achos, ond hefyd yr oedd yn gwybod pwy oedd yn dadlau i achos. Ni fydde Ebed Melech wedi dod yn agos i'r lle, ond i bai fod yr arglwydd yno yn pledio drosto. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar Satan fel erlynydd. Hoffwn ni edrych ar sefyllfa achos llys. Hoffwn ni edrych ar un yn pledio ein hachos. Ond cyn i ni weld un yn pledio ein hachos, hoffwn ni edrych ar yr un drwg, yr erlynydd, Satan yr erlynydd. Yna, hoffwn ni edrych ar dystion yr erlynydd ac yna'n olaf Crist ein hamddiffynydd. Wel, yn gyntaf, y darlun yma. Mae e fel un yn aros am ryw achos llys. Falle wedi daflu i bydew yn aros am yr achos i ddod o flaen ei farnwr. Rhai sydd efallai yn y cell yn barod i chi. Dwi ddim yn gwybod sut mae'r broses yn gweithio yn gwbl fanwl, ond petai chi'n cael eich dal yn torri'r gyfraith, siwr o fod, byddai'r mwyafrif yn cael ei taflu'r gell am ryw gyfnod, ac falle yn cael ei talu rhyw arian i cael ei ryddhau am gyfnod byr cyn bod yr achos llys. Ond hyd yn oed os ydyn nhw wedi cael ei ryddhau o'r gell, mae ef dal fel rhyw fath o garchar, yma nhw mewn rhyw bydew yn aros yr achos, ac falle fan hyn y bydew yma yn aros am yr achos i ddechrau. Aros i glywed eich tynged. Dim byd gwaith nag oes. I aros beth yw'r ddedfryd. A'r hyn sydd yn wir fod pob un aned yn y pydew, pwll isaf yma, efallai nad yw'r mwyafrif o'r byd yn ymwybodol o hyn. Falle rhai hyd yn oed fan hyn sydd yn rhyfeddod o'r mwyaf, bod na rai yn gallu dod i'r capel sil ar ôl sil ac nad ydyn nhw'n sylweddoli eu bod nhw mewn pwll di-weilod hyd yn oed. Dyn nhw ddim yn ymwybodol o'r peth. Ond efallai bod na rai yn teimlo yr anhawster yma fel mynyddoedd byd yn cynyddu y digalondyd yma. Treialon caled iawn yn eich gwynebu. O, mae yna rai yn does na sydd yn gallu dod. Dwi'n cofio clywed am Dr Martin Lloyd Jones yn sôn am ryw oedfa lle oedd yn pregethu ac roedd na un dyn yn gwynebu ryw dreialon anferthol ac yn mor isel ac roedd yn bosib ac roedd yn edrych yn o ddi arno ac roedd ei ddyfodol yn un byr iawn. Ond rhywsut neu gilydd fe ddath e mewn i'r oedfa. Ac o beth dwi'n wedi glywed, ond dwi ddim yn gwybod os oedd hyn, os oedd na gefndir gan y dyn yma, dwi ddim yn siŵr, ond yr oedd yn isel ei ysbryd. Ac felly fe ddath e mewn i'r oedfa, ac wrth wrando ar y pregethu, yna fe ddath e i'r bywyd, ac fe deimlodd e'r rhyddhad, ac yr oedd y dyfodol cryn wahanol i'r hyn yr oedd e'n ei ddisgwyl yn y bore pan ddeffrodd e. Ac felly, pwy o wyr beth bynnag yw'r treialon i chi yn ei wynebu, hyd yn oed os nad ydych chi'n ceisio, falle bod y treialon, falle o ran y disgrifiad treialon byd,
y pwysau'r byd. Mae yna gymaint o bwysau sydd yn y byd. Mae'n mynd i'r gwaith yn ddigon i rai. Efallai, mae yna rhai yn gallu mynd i'r gwaith ac yn mwynhau pob dydd ac dwi ddim yn achosi rhyw lawer o bryder. Ond i'r mwyafrif, mae gwaith yn faich ac yn galed ac mae yn ddiwrnod caled o waith. A chi'n dod gatra ar ddiwedd y dydd wedi blino ac chi'n meddwl sut dwi'n mynd i ymdopi'r diwrnod nesaf. A mae'r mynydd o waith yn pentyrru ac chi'n meddwl mae'r pwysau'n ormod. Ond nid yw mwyafrif o bobl sy'n gweithio heddi yn dweud yr un peth, llywodraeth yn rhoi mwy o bwysau ac yn gofyn i chi brofi eich hun tro ar ôl tro. I ni fel athrawon yn gorfod neu 100,000 o bethau ac chi'n meddwl beth yw pwrpas y peth? Pam i ni'n ysgrifennu'r 20 dudalen yma? Pam beth yw pwrpas y peth? Ond yr unig pwrpas i'r peth mwyn i'r llywodraeth i gallu ffeindio rhyw reswm efallai i ddweud nad ydych chi'n neud yn ddigon da ac yn y blaen ac yn y blaen. Mi fydde pobl sy'n gweithio yn yr ysbytau. Mae'r holl papurau, os ych chi wedi bod yn yr ysbyty, ych chi wedi gweld yr holl waith papur sy'n rhaid i wneud. Os ych chi wedi cael lladrad, gawson ni lladrad a dath yr heddlu draw, ac fe ysgrifenno nhw dreithawd, tudalenau ar dudalenau, yn hwyr yn y nos Sul oedd hi, yn mynd mewn i bore Dydd Llun. Ac yr oedd papur A4, sang mae sawl tudalen o papur A4, ysgrifennodd y fenyw yma, yr heddwas yma, ac fe ysgrifennodd i tudalenau ar ôl tudalenau yn disgrifio bob un peth oedd wedi digwydd. I beth? Sa'n credu oedd neb yn mynd i chwilio am y lladron. Ond oedd rhaid i rywun i ysgrifennu, oedd rhaid iddi. Oedd y gyfraith yn dweud, mae rhaid i ysgrifennu'r holl llith anferthol yma. So, ewch chi unrhyw i'r ysbytau, i'r ysgolion, i'r heddlu, unrhyw faes. Mae pwysau gwaith yn anferthol ac i lawer dydyn nhw ddim yn ymdopi. Ac mae fel pwysau mynyddoedd arnyn nhw ac mae hwn yn mynd i gynyddu. Dwi ddim yn gallu gweld gwelliant ar y peth. Os ydych chi'n gweithio mewn rhyw faes lle nad oes na faich, diolchwch am y peth. Mae mwyafrif o bobl yn mynd i wynebu hyn ac mae bywyd yn galed. Rowch ar ben hynny. Deffro'n y bore, ddim yn teimlo'n dda. Ofna iechyd, mae hwnna'n anferth. Ofni beth sydd yn mynd i ddigwydd os ydw i'n sal ac nad oes ateb. Ofnau ariannol, mae hwnna'n beth anferthol hefyd. Beth sy'n mynd i ddigwydd os ydy cyfradd llog yn mynd i godi a dwi ddim yn gallu talu'r holl bethau sy'n rhaid fi dalu. Ac mae hwnna fel mynydd yn gwynebu pobl. A costau bwyd yn mynd lan a lan a lan. Ac yna'n sydyn iawn, chi sydd yn ifanc, chi'n meddwl popeth yn iawn, ond chi'n dod allan o'ch arddegau chi i geiniau cynnar. Falle'n dod tuag at y 30 ac yn sylweddoli, mae pwysau bywyd yn drwm. Mae e'n drwm ac i rai maen nhw'n dweud mae e'n rydrwm. Ac yna chi'n gofyn y cwestiwn beth yw pwrpas bywyd? Pam ydw i yma yn y lle cyntaf? Dwi wedi cyrraedd fe 20 ac nawr mae pwysau bywyd mor drwm. Ble dwi'n mynd i fynd? I ba le dwi'n mynd i troi? Ac felly wrth fynd yn hun i chi meddwl beth yw pwrpas yr cyfan? Ac mae e fel petai chi'n mynd yn bellach ac yn bellach i'r bwll yma. Hyn sydd yn wir, mae pob un yn y pwll isel yma. Ond mae yna fwy na dim ond problemau bywyd. Efallai bod na rai wedi dechrau sylweddoli bod yna dragwyddoldeb. Nad ydym ni'n gallu marw. Does neb yn gallu marw. Mae ci yn gallu marw. Mae cath yn gallu marw. Does dim enaid ganddyn nhw. Ond mae gan ddyn a menyw a phlentyn, mae ganom ni eneidiau sydd yn dragwyddol. Ac efallai bod chi wedi dechrau sylweddoli hynna, dwi'n wahanol i'r anifeiliaid sydd o'n cwmpas i, ac mae yna rhywbeth amdana i, dwi'n gwybod na fyddai byth yn marw. Fe fydd y corff yn marw, ond fyddai i ddim yn marw. Ac wena chi falle'n dechrau gofyn, ble fyddai yn treulio fy rhagwyddoldeb ar ôl y cyfnod byr fyddai ar y ddaear? Ble fyddai yn treulio tragwyddoldeb? Ac efallai nawr, mae'r pwll yma oedd yn ddigon erchyll, ond nawr mae'n bwll ofnadwy. Gyna i chi'n sylweddoli. Hyd yn oed os na fyddai yn sefyll o flaen fy ngwell ar y ddaear yma, fe fyddai yn sefyll o flaen fy ngwell yn yr achos llys terfynol. Pan fyddai yn sefyll o flaen Duw y Barnwr, o flaen yr arglwydd Iesu Grist, fe fydd achos llys rhyw ddiwrnod. Allwn ni ddim mynd trwy bywyd a disgwyl fyddai gallai byw fy mywyd heb fod yn atebol am fy mywyd i. Fe fydd pob un a aned yn atebol. Fe fyddwn ni'n sefyll yn ar ryw ddiwrnod. O flaen yr holl alluog, yn on y llys yma.
Yn barod gyda, pan ni'n meddwl fydd yr achos llys, fydd y barnwr yna, fydd yr erlynydd yna, ac fydd nhw gyd, fydd y tystion o gwmpas. Mae'n anodd dychmygu'n union sut fydd y sefyllfa, ond fe fydd na achos. Ac fe fyddai yn goffo sefyll na ben fy hunan. Siwr fod, os chi wedi gweld ar y teledu rhyw achosion llys, ydych chi roed wedi gweld criw o bobl yn sefyll gyda'i gilydd? Dwi ddim wedi gweld nhw, maen nhw fyna yn unigol. A pawb yn edrych arnyn nhw. Erchyll. Achos llys yn erchyll. Un yn sefyll ar ben unan. A pawb allan am ei waed bron iawn. Chi'n teimlo bod pawb yn ei erbyn e. A dyma be fydd y dydd olaf, fe fydd yn achos llys. Ac fydd digon amser ar gyfer pob un, achos fydd tragwyddoldeb. Felly, sy'n eisiau poeni, chi'n meddwl, o, dwi'n mynd i ddigwydd. Sut allai pob un yn y byd sefyll o flaen i well, o flaen y barnwr. Fe fydd tragwyddoldeb. Ac mae hwnna'n tu hwnt i'n deall ni. Ond yr unig byd ni'n gallu dweud, fe fydd na achos llys, ac fe fyddwn ni'n sefyll, ond yno, yn yr achos llys yn barod gyda'i dystiolaeth, fe fydd Satan ei hun yr un drwg yn dod i fewn. Ac mae hwn, yr erlynydd yma. Mae rhywbeth am rhain sydd yn erlyn yr rhai sydd yn sefyll o flaen i gwell. Mae yna rhyw hyder mewn llawer ohonyn nhw. Ac yn barod i'w dedfrydu i garchar. Ac felly mae Satan, mae fel petai, allwch chi dychmygu'r ddesg o'i flaen e, a'r pentyrau o bapurau. Llawn tystiolaeth yn eich erbyn chi. A'ch enwch chi ar bob un, eich enwch unigol chi, pentyrau ar ôl pentyrau, ar ôl pentyrau, o nodiadau, o fanylion am eich bywyd chi. A bron iawn cyn dechrau'r achos, fe fydd yr un drwg yn bloeddio allan, mae'r dystiolaeth yno i bawb i weld. Mae eiddo fi, dweud Satan, yw hwn. Does dim pwrpas i ni cael achos, mae'r wybodaeth i gyd yma. Petai, os ych chi eisiau dod o fe rhyw ddarlun, rhyw foden, allech chi cael yr holl wybodaeth ar bapur, ar y lluniau, rhyw fideos, ar cyfan ohonoch chi, o'ch bywyd cyfan, mae'r dystiolaeth i gyd yna. Does dim pwrpas cael achos llys, mae'n cymaint o wybodaeth yn erbyn hwn, cymaint o dystiolaeth yn erbyn hwn. Beth yw'r pwrpas cael achos? Gwastraff amser, gadewch i ni symud ymlaen i'r nesaf, ac efallai drws nesaf ma'ch brawd neu chwaer chi. Nhw sydd nesaf o flaen Duw y barnwr, a dyna le i chi, ac chi'n gweld eich brawd, a chi'n gweld eich chwaer, ond chi'n gwybod nhw sydd nesaf, ond fi fan chi sydd fan hyn, ac mae Satan dweud, cer ymlaen, mae'r dystiolaeth yn amlwg, does dim pwrpas i ni cael achos llys fan hyn. Mae yna fynydd o dystiolaeth yn ei erbyn e. Ac yna ni'n edrych ar Rhufeiniau 3:10, megis y mae'n ysgrifenedig, nid oes neb cyfiawn nac oes un. Bron iawn allech chi ddychmygu rhyfig Satan yn defnyddio'r ysgrythyr ei hun. Mi fydde fe'n dweud bron iawn, nid oes un cyfiawn, nid oes neb yn deall, nid oes neb yn ceisio Duw, gwirasant oll eithant i gyd yn anfuddiol, nid oes un yn gwneithio'r daioni nac oes un. Yr hyfig y fath beth, dyna beth tybiwn ni fydd Satan yn dweud, does neb yn ceisio. Pam cael achos llys? Gyna fi Satan yn mynd yn ei flaen ac yn cyfeirio yn ôl at y cwymp. Mae'r ddechrau'r byd, fe atgoffa'r llys am y modd y daeth pechod, ac o hynny fe ddath marwolaeth o bob math, marwolaeth corfforol, ysbrydol, tragwyddol, fe ddywed Satan, nad oes un yn gallu cadw gorchmynion o ddeddf. Mi fydd yn dweud, edrychwch barnwr, fydd yn dweud, mae'r ddeddf yna'n ddigon amlwg, mae'r ddeddf yn glir, ti a sodais y ddeddf, does dim un wedi gallu cadw'r ddeddf, dim un rhan ohoni. Methiant llwyr yw pob ymgais dyn i gadw'r ddeddf, hyd yn oed ein gorau, mae gorau hwn sydd o flaen i well heddi fel bratiau bidron, ac efallai fydd yn cyfeirio at rhyw ddigwyddiad o'ch chi wedi gwneud. O'ch chi wedi tystiolaethu rhywun, o'ch chi wedi rhoi rhyw tract i rhywun, o'ch chi wedi dod i'r cwrgweddi hyd yn oed, a fydd yn dweud, edrychwch, mae hwnna'n front hyd yn oed, yr oedd e'n neud mwyn ennill ffafr gen y ti.
Bydd yn dweud y trychwch, dyma un arall, fe ath e'r capel, fe ath e'r capel trwy gydol I fywyd e. Fe ddysgodd yn yr ysgol Sul, fe ganodd yr emynau, ac yna edrychwch nawr I ni o flaen i'n gwell, nawr yng ngoleuni'r holl alluog, fe fydd Satan yn gallu dweud, edrychwch pa mor frwnt yw ei ganu emynau, llawn balchder. Llygrau'n balchder pob gweithred dda. Ac mae'n gallu dangos y peth. Fe dyna le fyddwch chi'n sefyll o flaen eich gwell, o flaen y barnwr, o flaen yr gwaredwr, yr arglwydd Iesu Grist. Ac mi fyddwch chi yno, ac y bydd eich holl gweithredoedd da, megis bratiau bidron. Fyddwch chi'n ei weld pryd hynny, fydd yr I hwyr, ac fyddwch chi'n sefyll yna, dweud, ni'n meddwl bod fi'n well na hynny. Nid oes neb cyfiawn, mae Satan yn dweud. Genir pob un person ar y llwybr llydan. Dwi'n gwybod hynny, dwi wedi weld nhw pan gawson nhw ei geni, yr oedden nhw'n bechaduriaid, ac yr oedd ei traed ar y llwybr llydan, sydd yn arwain at ddistriw. Dyna yw eu cartref nhw. Mi fydd Satan yn dweud, dyna ble roedden nhw'n gartrefol. Roedd hwn yma heddi yn gartrefol ar y llwybr llydan. Waith. Pan oedd na regfeidd yn cael ei ddefnyddio, oedd e'n ddigon cyffyrddus gyda ge. Pan oedd na fryntni, doedd dim problem da fe. Pan oedd na falchder, doedd dim problem da fe. Roedd hwn yn hapus ar y llwybr llydan. Edrychwch, dyma prawf, a falle dod â lluniau yn dangos, dyma prawf hwn oedd yn hapus ar y llwybr llydan. Ac mae Satan falle'n cyfeirio nôl at enghreifftiau diri. O'ch dewisiadau chi tro o tro. Drychwch, mae hwn yn profi ei fod ar y llwybr llydan. Bob tro yn dewis yr hyn sydd yn arwain at ddistriw. Yr oedd y gogwydd yna yn gyson at hunanoldeb, ac mi falle fydd yn cyfeirio at adegau. Falle yn eich cartref chi, falle, pan roeddech chi'n hunanol, lle na ddylsech chi fod. Fynd edrychwch, dyma chi un enghraifft o filiwn. Hunanol, tro ar ôl tro, ddim yn helpu, ddim yn neud y llall, eisiau ffordd I hun, dechrau dadl, hyn ar ôl y llall, ar ôl y llall, ar ôl y llall, a Satan yn dweud, oes eisiau mwy o brawf? Mae hwn ar y llwybr llydan, mae eisiau bod yna. O'i ddyddiau cynharaf e ddangosodd hyn, ac wrth dyfu fyny, yr oedd y natur yn gogwyddo at y drwg trwy'r amser. Mae'n dweud, dwi ddim hyd yn oed I cyrraedd 10 mlwydd oed eto. Mae wedi profi 20 mlwydd oed, 30 mlwydd oed. Mae'r wybodaeth mor amlwg. Nid oes neb yn deall, nid oes neb yn ceisio Duw. Mae'n cyfeirio at y ffaith I ni weld rhyfeddodau'r byd natur fydd yn dweud hyn. Drychwch chi sydd yn sefyll o flaen eich barnwr. Fe welwch chi rhyfeddodau byd natur. Ac I rhai ohonoch chi sydd wedi cael y fraint, a nid llawer sy'n cael hyn, falle chydig bach mwy yn yr oes I ni'n byw yn nawr, ond falle yn cael teithio'r byd ychydig bach yn fwy. A falle fi'n dweud, drycha, fi est I fyny mewn awyren. Dyna chi fraint. Os na rhywun wedi bod mewn awyren sydd ddim yn gallu credu mewn Duw. Ffŵl. O'r awyr, chi'n edrych lawr, a chi'n gweld y cymylau, ac pan mae cymylau mynd, chi'n gweld y tiroedd a'r mynyddoedd a'r eira, ac yna mynd trwy'r cymylau, gweld yr awyr las, brydferthiwch i'ch pen chi. Chi di weld bydde Satan yn dweud yn y dydd y farn, ac fe fydd yn dweud, ti di weld tro ar ôl tro, ti di bod I weld llynnoedd prydferthau'n gwlad ni yma yng Nghymru, chi di gweld y mynyddoedd a'r bryniau, chi di gweld yr arfordir, chi sydd di bod I orllewin Cymru. Chi sydd bod ar y clogwyni, oes na lle fwy prydferth yn y byd? Na'n gwlad ni yma yng Nghymru, mae popeth yma yng Nghymru. Chi sydd bod trwy Penrhyn Deidredd a Cricieth, chi sydd bod i'r llefydd mwy naturiol prydferth ar y ddaear. A fe fydd yn atgoffa, chi wedi gweld rhyfeddodau byd natur, ond neithoch chi ddim credu yn y creawdwr. Eithwch i'r ysgol a gwrando ar athrawon neu darlithwyr yn y prifysgolion yn dweud bod na rhyw ffrwydrad fawr wedi digwydd. A dyna chi, ar hap a damwain, y byd mwyaf rhyfeddol yn cael ei ffurfio. A fe gredwch chi na,
Ond wrth edrych ar greadigaeth, wrth ddarllen gair Duw ar esboniadau diri am y cyfan, ac mae'n gwneud synwyr llwyr. Ond beth wnaethoch chi? Fi Satan yn dweud, fe gredoch chi'r tric bach symla, cael rhyw athro yn dweud mae bang mawr oedd e. Ac fe gredoch chi na. Fe gredoch chi bod chi wedi dod o fwnci. Ac bod y mwnci wedi esblygu mewn I ddyn ac I ddynes. Fe gredoch chi na, a fi Satan dweud, sut gredoch chi na, mae hwn yn profi doeddech chi ddim eisiau bod oddi ar y llwybr llydan. Roeddech chi yn gartrefol ar y llwybr llydan. Cyfeirio at y ffaith, fe fi Satan yn mynd nôl at y ffaith I chi wrthod cyfleoedd, rhybuddion, trigareddau yr arglwydd. Sawl oedfa glwsoch chi efallai, ffordd iachawdwriaeth ac fe wnaethoch chi ddim deall, ddim gwrando, gwrthod gwrando. Gwrthod deall yn llawn, achos deall yn llawn yn golygu bydd rhaid I rhywbeth newid, ond oeddech chi ddim eisiau hynny. Ac felly, fe fi Satan yn gallu cyfeirio at y ffaith, falle fydd e'n gallu dyfynnu dyddiad, fe fydd e'n gwybod y dyddiad, fydd e'n sôn am ryw flwyddyn, falle 2016, ryw oedfa, falle mis Mawrth, mis Chwefror, mis pryd bynnag oedd hi, ac efallai bydd e'n gallu dweud, dyna I chi ddiwrnod, fe glywsoch chi bregaeth y noson honno, ac roedd yn glir, ac roedd yr ysbryd yn bresennol, ac yn eich tynnu chi, ac yn eich dwysbigo chi, ond beth wnaethoch chi? Fe wnaethoch chi wrthod credu. Gwrthod credu. Falle fydd yn cyfeirio at rhyw emyn gafodd ei chanu, ac roedd yr emyn yn cael ei chanu, ac roedd presenoldeb Duw yno, ac roeddech chi yn teimlo, fe wnaethoch chi sylwi ar y geiriau, ac fe wnaethoch chi feddwl, ydw i'n iawn gerbron Duw, ac na be wnaethoch chi, anghofio'r peth, a meddwl am yr wythnos nesaf, a fi Satan yn gwybod am hyn, a fydd yn dweud, mae hwn yn profi, mae hwn yn eog, dim diddordeb. Tristwch gawsoch chi yn eich bywyd, marwolaeth hyd yn oed yn dod ar eich traws chi, damweiniau hyd yn oed, fewn trwch blewyn I chi golli eich einioes chi, a beth ddigwyddodd, fe wnaethoch chi droi cefn. Gwrthod ystyried gofynion Duw wnaethoch chi. Sut gall rhain felly fod yn eiddo teyrnas nefoedd? Amhosib I Satan yn dweud. Pam gwastraffu amser? Achos llys, mae'n amlwg, mae'n rhain yn eiddo I deyrnas y tywyllwch, nid yn eiddo I teyrnas nefoedd. Fe eiddo I o'r rhain dywed Satan. Falle bydd yn hyd yn oed, a credau hyn, fe fydd hyn yn digwydd llawer. Fe fydd Satan hyd yn oed yn cyhuddo'r rhai sydd yn honni bod yn eiddo'r arglwydd, sydd wedi wneud proffes. Fe fydd y prawf ganddo, dystiolaeth ganddo, nad oes dim newid wedi digwydd. Fydd yn dweud edrychwch, dyma chi un sydd wedi gwneud proffes, ond yr oedd hwn neu hon ar ôl y proffes dal yn y byd. Dal yn y byd. Ac fe fydd y dystiolaeth yno. Fydd y prawf yna. Dim os beth I chi'n mynd I ddadlu'n wahanol, fydd yn dweud, I chi ddim, doeddech chi ddim eisiau dod i'r cwrdd gweddi, doeddech chi ddim eisiau dod i'r oedfa ar y sil, cyn lleiad a phosib I ddod i'r cwrdd, ond I chi'n proffesu, roeddech chi'n fwy cyffyrddus gyda'r byd ar nos Wener a nos Sadwrn, roeddech chi'n gyffyrddus gyda nhw, ond roeddech chi wedi gwneud proffes, roedd un troed I fod yn yr eglwys, ond mae Satan yn dweud, mae'r brawf yma, mae'r dystiolaeth yma, un tystiolaeth ar ôl y llall, mae fy eiddo I ydych chi. A fi Satan yn dweud, nad oes angen tystiolaeth pellach. Mae ganddo ddigon I beri fod y ddedfryd o'i blaid. O blegyd pawb a bechasant ac ydynt yn ôl am ogoniant Duw. Pawb, fi Satan yn dweud, a bechasant ac ydynt yn ôl am ogoniant Duw. Mae Satan yn dweud, mae cyfraith Duw. Fe fydd e'n gorffen gyda hwnna. Chi'n meddwl fel mae'r erlynydd efallai'n gorffen gyda rhyw frawddeg glyfar. Fydd e'n gorffen. A dyma chi'r rhyfig. Fydd e'n troi at Duw. Mae dy gyfraith di o Dduw yn mynnu perffeithrwydd. Ond y mae pawb a hwn yn sicr wedi dod yn fyr o safon Duw. Does dim gobaith. Mae'r tystiolaeth yn gweiddi eog.
Ac felly mae'n meddwl bod wedi ennill y dydd. Wel, gyda chi ni symud ymlaen. Mae Satan wedi cael digon o le i ddweud. Beth am tystion yr erlynydd? Gallwch chi ddychmygu y darlun erchyll yma Satan yn galw ar dystion, fel petai angen tystion arno. Does dim eisiau mwy o dystion ar Satan, yma'r pwynt wedi wneud, mae e bron iawn wedi ennill y ddadl. Ond mae'n galw ar dystion i ddod i'r llys a'r hagrydd y peth, fydd hyn iddo fyny i'r tystion dweud y gwir. Dyna chi'r hagrydd, fe fydd Satan yn dweud, wel, dwedwch y gwir nawr tystion am hwn sydd o flaen ei well. Tad celwyddau yn gorfodi tystion i ddweud y gwir. Dwi'n mynd geis synwyr nag i. Dyno yn y llys gelwyr ar y rhai o gosan gyntaf, fydd yn galw ar y teulu. Nhw sydd yn eich nabod chi ore, ac fe dystiant ar yr adegau gwrthodant wrando ar lais rheswm. Fe fydd y teulu'n gallu tystio i chi wrthod gwrando ar rheswm. Gallu tystio i'r hunanoldeb a ddaeth i'r wyneb dro ar ôl tro. Fydden nhw'n gallu tystio fe weles i hunanoldeb. Pan holir os by'r un o flaen i well erioed yn un a geisiodd yr arglwydd, fydd yn gofyn, fi oedd hwn erioed yn ceisio'r arglwydd? Fydd rhaid y teulu ddweud na, neu o leiaf os iddynt geisio am gyfnod, doedd e ddim wedi para'n hir iawn. Fyddwn ni'n gallu tystio hynny. Chi'n gwybod am rhai allwch chi tystio? A dyma be fydd y gwirionedd, credau yn enwedig mewn teuluoedd Cristnogol. Fe fydd y plant, tra'n blant, wedi mynd trwy gyfnodau o geisio. Ac fe fydd y teulu petaw nhw yno fel tystion yn dweud, fe geisio nhw. Ond nath e ddim para. Nath e ddim para. A mae'n gwneud materion o waith tystiant hwy i bethau na wyddau'r teulu amdano. Y cyfeillion yma. Fe fydd cyfeillion yn dod i'r achos llys yma. Ac mae pethau mynd yn waith nawr. Achos mae teulu'n gwybod cryn dipyn amdano ni, ond mae ffrindiau cyfeillion yn gwybod pethau nad yw'r teulu'n gwybod amdano. Ac fe fydd ein cyfeillion yn gallu tystio un peth ar ôl y llall, yn cyhoeddi mai eiddo Satan oeddent. Dychmygwch hyn, bydd y gylynion yn ei ddweud amdano ni, os ni'n cael teulu yn tystio yn ein herbyn ni, ffrindiau yn tystio yn ein herbyn ni, yna fe ddaw gylynion a tystio yn ein herbyn ni. Rhai i ni wedi brifo, ac fe fydden yn dod fe na ddrain fy mrifo fi heb achos. Ac fe dystiant yn frwd frydig yn ein herbyn. Ein cyhyddo ni o bob math o bethau. Llawer o bethau nad oedden ni hyd yn oed yn ymwybodol ein bod wedi'i wneud. Yna mae Satan yn ein galw ni i roi tystiolaeth. Mae hwnna'n digwydd yn aml, mewn achosion llys, falle bod chi'n goffa sefyll am yr tystion di bod. Mae'r erlynydd di dweud pob math o bethau, yn galw chi ddod ymlaen a chi'n dod ymlaen. Ac i chi ddim eisiau dod ymlaen, ond mae rhaid i chi dod ymlaen. Ac i chi'n sefyll a chi'n gweld y gwaredwr fyna, chi'n gweld y barnwr yna. Ac mae'r erlynydd yn eich galw chi i roi tystiolaeth, a fe gofyn beth dywed eich cydwybod chi. Be mae dy cydwybod ti yn ei ddweud am yr mater? Ydych chi ddychmygu sefyllfa na fedrwn ni siarad. Yn y dydd ofnadw hwnnw, fi dim un dadl o'n plaid ni. Falle ar y ddeiar, mi fyddwn ni wedi bod yn uchel ein cloch yn amddiffyn ein hunan. Ond chi'n gwybod yn yr achos llys ofnadw hwnnw, ni fyddwn ni'n gallu yngan gair. Wrth feddwl yng ngoleuni'r hyn oll sydd wedi cael ei ddweud yn barod, o'r holl dystiolaeth yn un herbyn, fydd y cyfan yn wir. Dim byd gellir dweud i wrth ddadle y cyfan. Ond fydd cydwybod yn dweud bod mwy hyd yn oed, fe fydd cydwybod, a byddwch chi bron iawn yn dweud, cydwybod byd dawel, ond fydd cydwybod yn dweud, mae yna fwy na be mae Satan wedi dweud, mae yna fwy na be mae fy nheulu fi wedi dweud, mae yna fwy na be mae fy nghyfeillion ac fy ngelynion yn dweud, mae yna tipyn mwy chi ddim yn gwybod i hanner i, ac fe fydd cydwybod ger bron yr holl alluog yn gwybod, mae yna fwy dwi'n eog ohono, ac fe fydd cydwybod yn fwy ffyrnig hyd yn oed. Yn yr achos petai posib i rywun weiddi allan. Beth am dyweddiau pan yn blentyn, a fe fydd eich cydwybod yn gweiddi allan. Rhagryth oedd y cyfan. Gweddies i blesio fy nheulu efalle.
Gweddiais i leddfu rhywfaint ar fy nghydwybod, nid oedd yn weddiau o addoliad i Dduw. Falle bydd na rhywun arall yn dweud, ond beth am yr adegau nes ti geisio? Ac fydd eich cydwybod yn dweud mai rhyw fath o yswiriant oedd y ceisio honno. Roedd awydd am y byd yn fwy. Roedd cyfeillion yn golygu mwy na pherthynas â Duw. A gweidda cydwybod allan am adegau lle bu cysineb hyd yn oed. Ond cysineb a ddaw o ddymderau tywyllwch. Cydwybod yn cydnabod y deheuadau yn ei galon. Na ddylsai fod yno. Fydd cydwybod yn dweud, roedden ni'n cysau'r pethau yma. Roedden ni'n cysau'r efengel hyd yn oed. Roedd na adegau pen glywais am ffordd iachawdwriaeth yr oedd yn corddi o mewn i mi. Bydd cydwybod hyd yn oed yn cydnabod pan ddaeth salwch galar iddo feddwl am geisio, ond yna mi fydd yn cydnabod fe benderfynais caled i fy nghalon fy hun ac i fynd allan o fy ffordd i ymwrthod a chydwybod. Nid oedd am geisio. Nid oedd am dderbyn y maddeuant oedd ar gael. Ac yna, yn yr achos llys, fe fydd eich cydwybod yn cydnabod euog y dwyf. Mae'n ddarlun erchyll yn dweud. Ac mae'n wir, dyna beth fydd ein safle ni. Mae'n safle o anobaith llwyr. Wel, cyn i ni orffen, gadewch i ni edrych ar rhywbeth sydd yn obeithio Crist ein hamddiffynydd. Chymod yn yr achos llys erchyll yma, ni fyddai disgwyl i'r mater bara llawer mwy ar ôl yr holl dystiolaeth, cymaint o dystiolaeth yn erbyn. Pa obed sydd a'r barnwr yn galw, oes amddiffynydd? Ac i lawer bydde Satan yn coeddi, does dim amddiffyn un fel hwn, a dyna beth fydd yn digwydd. Fydd dim amddiffynydd ar gael i chi. Mae yna rai fan hyn heddi, dyma i chi ddidderchill, mae yna rai fan hyn, a rhai sydd wedi bod yna i chi drist, rhai sydd wedi bod fan hyn am flynyddoedd, ond sydd yma bellach, yn y dydd ofnadw hwnnw, fe fydd Satan wedi dod y dystiolaeth, fe fydd yr holl dystiolaeth am eich euogrwydd chi, ac yna fe fydd y barnwr yn gofyn, a oes amddiffynydd i'r un sydd o flaen i well, ac na fydd na neb yn codi. Fydd neb yn pledio'ch achos. Fydd neb yno. Ac fydd Satan yn goeddi, does dim amddiffyn un fel hwn. Does dim tystiolaeth o blaid hwn. Ac fe fydd y tawelwch yn erchyll. Ac allai tybio fydd hwn yn troi o gwmpas yn edrych, wel, oes na rhywun yn mynd i ddadle fe achos? Oes na rhywun yn mynd i helpu? Oes na rhywun efallai, os fi teulu yno, fe fydd yn troi at ei deulu, at mam neu dad, at frawd neu chwaer, ac fe fydd yn dweud, wyt ti'n mynd i ebledio fy achos? Falle bod na ryw ddaioni yno fi, ond fi dim mwy o ddadlau, fi dim mwy o bledio, achos fydd y dystiolaeth yn amlwg, euog ydych chi, ac fi dim amddiffynydd. Ac felly fe fydd y barnwr yn mynd syth at y ddedfryd. Ac yn cyhoeddi colledigaeth trygwyddo a ffwrdd â nhw. Ond yna, i rai, fe fydd yn chydig bach yn wahanol, allwch chi ddweud, fe ddaw llais. Cyn y ddedfryd, bron iawn, allwch chi ddweud, fe fydd y dystiolaeth ddim wedi cael ei rhoi, achos o ran yr achos llys, fe fydd yr amddiffynydd yn sefyll na cyn bod un owns o dystiolaeth yn cael ei rhoi. Ac mae llais yr holl alluog mab Duw ei hun. Yno y sa Iesu Grist ac fe ddywed, mae hwn yn eiddo i mi. Rwy fi yn pledio ei achos ef. Nid yw hwn yn euog o ddim yr holl am dystiolaeth diamheuol yn ei erbyn. Fe ddywed, mae hwn yn ddieuog. A fi Satan yn dweud, beth am y gyfraith te? Beth am y gyfraith? Dy gyfraith di fi Satan yn dweud. Mae'n dweud rhaid cael perfeithrwydd. Nid yw hwn wedi dod yn agos at perfeithrwydd. Ond mae Iesu Grist yn ateb ac mae'n dweud cedwais i'r gyfraith yn ei le. Fe ddes i ac fe nes i fyw bywyd perffaith yn ei le. Ac fydd Iesu Grist yn dweud edrychwch ar fy mywyd i yn lle hwn. Fe ddes i fod yn gynrychiolydd i fy mhobol ac felly wrth edrych ar fy mywyd fe welwch chi berffeithrwydd.
Drychwch ar fy mhlentyndod fydd Iesu Grist yn dweud, ni bechais erioed wrth edrych ar y ffordd nes i ymdrin a fy ngelynion, ni bechais erioed bob tro feddeliais yn nhw yn berffaith, cadwais y ddeddf yn berffaith. Fe llwyddodd Iesu Grist ym mhob agwedd o'r gyfraith. Fe fydd Iesu Grist yn dweud bodlonais i y tad yn llwyr. Fydd Iesu Grist yn dweud, drychwch ar ei wisg. Drychwch ar wisg hwn. Mae e wedi orchuddio'n llwyr. Mae e'n gwisgo clogin, a mae'r clogin yn glogin o gyfiawnder, a fy nghyfiawnder i yw nid ei gyfiawnder ef, achos mae gyfiawnder ef yn llawn brynt ni, ond fy nghyfiawnder i, mae e'n gwbl berffaith, ond fe ddywed Satan, mae arno ddyled fawr. Mae'n eiddo i mi, aelod o deyrnas y tywyllwch, ond fe ddywed Iesu Grist, iddo ef dalu'r pris yn llawn. Na, dwi wedi talu'r pris yn llawn. Fe dales i'n llwyr am ei rhyddhadau. Fe es i'r groes yn wirfoddol. Tra ar y groes, cymerais digofaint y tad yn cael ei dywall arna fi fy hun, mae Iesu Grist yn dweud, cosbwyd Crist yn ein lle ni. Yno ar y groes, tywalltodd Iesu Grist ei waed, yn dangos iddo roed ei fywyd yn ein lle ni. Yno gwahoddir pechaduriaid i olchi brynt ni ffwrdd. O, lle chi ddychmygu gall Crist yn yr achos llys mae'n dangos ei frywiau. Drychwch ar fy mrywiau. Drychwch ar yr hoelion, y marciau'r hoelion sydd yn fy nwylo. Drychwch ar fy ochr, ble aeth y gwaioffon. Drychwch ar fy nhalcen, lle gwasgwyd y goron ddraen. Mae'r haen yn brawf i mi fynd i'r groes. Fe ddywed Iesu Grist iddo brofi dylystrwydd hyn oll a wnaeth trosom. Ac fe gyfeirio yn ôl at y trydydd dydd pan iddo atgyfodi o'r bedd yn fuddugoliaethus. Fel mae'r ymenydd yn dweud esgyn a wnaeth i entrych nef i eiriol dros y gwan. Fe signa fenaid un yn lan i'w fynwes yn y man. O, dwi'n eirio, dwi'n pledio dros rhain. Dwi'n pledio dros hwn fy mod i wedi maddau'r cyfan, fe ddath hwn at droed y groes. Dwi wedi maddau fe, dwi wedi olchi fe'n lan. Dwi wedi rhoi fy nghyfiawnder iddo. Mae'r gyfraith yn fodlon, mae tad yn fodlon. Hyd yn oed nawr, mae Crist yn eiriol trostom. Mae'n pledio trostom ni nawr. Ac yno fe fydd yn pledio trostom yn y dydd ofnadw hwnnw. Dyna pam mae'r Cristion yn gallu mynd i'r gwely a chysgu. Ei fod wedi methu yn y bore. Ac methu eto yn y pnawn. Ac methu eto gyda'r hwyr. Ond mae dal yn gallu mynd i gysgu pam. Mae'n gwybod y bydd Crist yn pledio trosto. Mae Iesu Grist i maddau'r cyfan. Wedi golchi'r pechod yn llwyr i ffwrdd. Ac fydd yn gweiddi di-eog yw hwn. Derbyniodd hwn holl freintiau sydd i'w gael yn o fyd o wedi Iesu Grist. Mae Jeremia yn deheu eraill sylwi hyn. Os i'r arglwydd waredi ei fywyd ef, dyna baich Jeremia, yna fe all gwaredich einioes chi hefyd. Dyna hot bwrpas yr adnod yma. Pam fydd yr adnod yma yno oni bai am hynny? Dwi ddim yn rhywbeth i'r unigolyn yn unig. Mae'r gwahoddiad yma i eraill yma. Ti o arglwydd a ddadleuais gyda'n henaid neu tros fy enaid. Ti arglwydd sydd wedi pledio dros fy enaid i, gwaredais fy einioes. Dyna be mae Jeremia yn dweud, ac mae'n gallu gweld yma'r arglwydd wedi pledio dros ei einioes ac wedi gwaredu ei fywyd a'i enaid am holl dragwyddoldeb. A dyna sydd i gael i chi yma heddiw yma. Mae pob Cristion sydd wedi dod at droed y groes ac wedi gweld yr hyn am nath Iesu Grist drosto ac wedi galw arno i faddau'r cyfan, i olchi'r brywiau, i olchi'r brynt ni. Ac yn y broses o ddod wrth i'r ysbryd eich arwain at y groes, beth sydd yn digwydd am yr ysbryd glân yn rhoi rhodd o ffydd i chi. Ac i chi'n gallu credu bod y cyfan wedi wneud drosto chi, a'ch bod wedi'ch maddau'n llwyr,
Ac fod ganddoch chi eiriolwr, fod ganddoch chi plediwr, fod ganddoch chi waredwr, fod ganddoch chi un sydd yn eich achub eich enaid chi am holl dragwyddoldeb. Wel, a fydd ganddoch chi rhywun i bledio'ch achos, peidiwch a gobeithio fydd mam neu dad yn gwneud. Peidiwch a gobeithio fydd eich brawd neu chwaer yn pledio'ch achos ger bron y tad. Achos fydd e ddim yn ddigon da ac fe fydd pob un o'r rheini yn gorfod, fydd rhaid dweud y gwir. Ac petaw nhw yn gallu tystio, fydd rhaid tystio yn eich erbyn. Yr unig un werth ei gael yw Iesu Grist ei hun. Ac felly beth sy'n rhaid wneud? Rhaid dod ato, yn plygu'n dod yn waglaw ac yn dod ac yn gofyn iddo fe. Ac yn bod wrth ddod fe fydd yn pledio drostoch chi. Ac fe fydd e'n cyhoeddi yn y dydd ofnadw hwnnw, mae di eog ydych chi. Gan Iesu Grist gwneud y cyfan drostoch chi. Ti o arglwydd, a ddadleuais gyda'm henaid, gwaredais fy einioes. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am ffordd a chawdwriaeth. Ni yn diolch i ti fod ganddo ni waredwr sydd yn pledio drosom ni nawr hyd yn oed. Ac y bydd yn pledio drosom ni. Tan y byddwn ni'n cael treulio tragwyddoldeb yn dy gwmnïaeth. Teird gweithio ni'n plith, i ni'n gofyn am yr rhai sydd dal heb un i bledio'u hachos. Cyn diwedd y dydd heddiw, y bydd ganddynt yr arglwydd Iesu Grist i bledio drostynt. Teird felly, ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein arglwydd Iesu Grist. Amen. Gwnewch i ni orffen trwy ganu'r emyn rhif 563. 563, arglwydd arwain trwy'r anialwch fi bererin gwael ei wedd. 563 gen i sefyll i'w chanol.
Nawr bydde di ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.